Ripengrang, da·ode na·simang second round-na number-rangko nimingna ra·bo, mijalba ending ra·gipade namen success ong·a. Anga na·simangna 0 ending-ko on·a, da·ode second round-ode 50-ko kal·amo. Ian 0 ending-de namen success ong·a. Da·oba anga na·simangna namen ra·baha second-o kal·na gitade. Da·ode anga joljol house-o kal·na gita on·atna. 6 house aro 1 house ne. Indakemingna ending-o kal·na gitade 5 ending aro 0 ending. Na·simang inikon tarie kal·bo, 05, 50-ba kal·pilataibo. 16, 61, 65, 56, 60, 06, 10, 01, 15, 51. Da·ode anga iniko na·simangna minggni select ka·atna. 15, 65 ne. Ia minggnikosan anga na·simangna on·atenga. Uni gimin na·simang ia minggnikode komibeba 50, ong·gede 25, 5 dakeba na·simang kal·e nibo ulta bulta daken ne.